Mataran bos, mataran bos, mataran bos. Wis, mantap, mantap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, sobat baraya mancing. Ketemu dengan gua di sini. Pada kesempatan kali ini bakal memberikan cerita pengalaman gua memancing tepatnya di Rakit Bohel Cipariu. Dan dalam kesempatan kali ini juga gua akan memberikan sedikit ulasan terkait dengan racikan umpan yang gua gunakan, dan juga ada spesial saat gua mendapatkan momen strike ya, ikan nila di danau jatiluhur. Seperti apa keseruannya? Jangan lupa like, comment, share, dan subscribe channel ini ya. Check it out. Terima kasih. Pada kesempatan mancing kali ini saya menggunakan campuran umpan pelet jadi atau umpan pelet aftermarket dari berbagai jenis merek yang banyak tersedia di toko-toko pancing. Mungkin sobat baraya semua pun sudah banyak yang mengetahui dan sering menggunakan umpan pelet merek-merek tersebut. Saya menggunakan campuran umpan pelet, di antaranya pelet super nila atau SS, pelet bergengsi, pelet cacing atau sohor, dan pelet udang biru. Untuk bantuan pengumpul ikannya, saya gunakan merek JMD yang dicampur dengan pelet abur. Sedangkan sebagai alternatif umpan, saya juga menggunakan umpan lukut atau lumut. Nah, itu tadi sobat baraya racikan umpan pelet yang saya gunakan di kesempatan mancing kali ini. Bagi sobat baraya yang ingin share racikan umpan pelet kreasi sendiri, silakan tambahkan di kolom komentarnya ya. Dan berikut ini saya berikan satu cuplikan video saat sukses strike ikan nila di Rakit Bohel Danau Jatiluhur Purwakarta. Terima kasih atas waktunya dan selamat menyaksikan. Salam, melenoy. Mantap, mantap. Lewat. Alhamdulillah, mantap. Oke, mantap Pak.